í hverfi 107 þá þarf náttúrulega fyrst og fremst að bæta umhirðu. Nærþjónustan er bara alls ekki nógu góð. Menn vilja að hverfið sitt sé vel hýrt. Grasið sé slegið og sorphirðan og húst göngustýr og þetta sé allt í lagi. Þetta er ekki í lagi í Reykjavík. Þetta er í lagi í nágrannasveitarfélögunum. Og svo er kerfið svakalega seint alltaf að svara hjá Reykjavík. Það er eins og stjórnkerfið sé bara miklu hægar og ok, það er stærra heldur en í nágrannasveitarfélögunum. En það á að geta brugðist við. Stjórnkerfi borgaranna á að leggja sig fram að vera í beinum samskiptum við borgarbúa. Þetta er ekki stór borg nema á íslenska mælikvarða. Það á alveg verið hægt að gera þessu hluti.